Сӕрды ӕртыккаг мӕй дӕр та ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбалӕууыд. Ацы рӕстӕг адӕм фӕтындзынц улӕфынмӕ ӕмӕ тӕвд бонты хъармӕй бафсӕдынмӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты уарзондӕр бынӕттӕй иу ӕнӕмӕнгӕй схонӕн ис Фиагдон. Куырттаты ком та йӕ раздӕры хуыздӕр фӕлладуадзӕн бынаты кад фӕстӕмӕ здахы. Ӕрӕджы дзы фӕзынд фысымуӕттӕ дӕр. Уыдонӕй уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Нырыккон улӕфты фадӕттӕ дзы рӕзынц, ӕмӕ нӕм уыцы хъуыдыимӕ цӕуын райдыдтой арӕхдӕр иннӕ регионтӕй дӕр. Фиагдоны цавӕр фӕлладуадзӕн уавӕртӕ ис, уый нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг йӕхи цӕстӕй федта. Йе рмӕг уын хӕссӕм уӕ размӕ. Хъайтыхъты бинонтӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Фыййагдоны сӕ фӕллад уадзын. Ног фысымуат куы фӕзынд ацы ран, уӕд иу хатт уырдӕм базылдысты. Сӕ хъуыдыйыл нӕ фӕфӕсмон кодтой. Бинонты хистӕры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ран алцӕмӕй дӕр ӕххӕст у, цӕмӕй дзы ныййарджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ баулӕфой. Сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыд ӕмӕ йӕ ныр ӕвдӕм хатт ӕрбацыдысты. Хъайтыхъты Чермен куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм фысымуӕттӕ хъуамӕ фылдӕр кӕной, афтӕмӕй дзы адӕмӕн та ӕргътӕ къаддӕр кӕндзысты. Республикӕйы лӕггӕдтӕ чи кӕны, ахӕм куыстуӕттӕ бирӕ нӕй. Ай зӕгъӕн ис ӕмӕ фыццаг зӕрватыкк у. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, дарддӕр дӕр ерысы руаджы ахӕм хуызы лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад кӕй сырӕздзӕн. Аргъ уыцы иу ран лӕууы. Ӕвдӕм хатт ссыдыстӕм. Нӕ йӕ базондзынӕ, уыцы иу аргъӕй дзӕбӕх ӕмӕ райдзаст ран баулӕфдзынӕ ӕви нӕ. Ацы фысымуаты кӕй бахъӕуа, уыдонӕн кӕндзысты дохтырты ххуыс дӕр. Раиртасӕн дзы ис ӕнӕниздзинады миниуджытӕ. Адӕмы хорздзинадӕн дзы кусы бассейн дӕр, йӕ дӕргъ 35 метры. Ацъылинчытӕ кӕнын дзы йӕ бон у, кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕты дӕр. Бирӕ сты, доныл иузӕрдион чи у, уыцы уазджытӕ. Сӕмбӕлынц канд Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр рӕттӕй дӕр. Ӕдӕппӕтӕй фысымуаты ис 98 уаты. Ныртӕккӕ дзы сӕ фӕллад уадзынц 100 адӕймагмӕ ӕввахс. Ӕрӕджы та ма ног закъоны домӕн дӕр сӕххӕст кодта куыстуат, радтой сын хӕрзхъӕддзинады нысан цыппар стъалыйы. Нӕ комплекс нырма афӕдзырдӕг кусы. Уазджыты бӕрц алыхуызон вӕййы. Куы цалдӕр уаты, куы та нӕм къахбавӕрӕн нӕ вӕййы. Бынӕттон цӕрджытӕ дӕр нӕ абӕрӕг кӕнынц. Арӕхдӕр нӕм вӕййынц банктӕ, министрадты минӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма Израилӕй туристтӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Фыййагдон ссис хуыздӕр фӕлладуадзӕн рӕттӕй иу. Бынӕттон цӕрджытӕ дӕр сӕ фадӕттӕй пайда кӕнынмӕ арӕхсынц. Бирӕтӕ дзы сӕ фатертӕ дӕттынц хаццоны. Ӕргътӕ уын бӕлвырддӕрӕй ӕвдисӕм. Ӕппӕты асламдӕр ӕхсӕвиуаты аргъ у 5000 сомы. Иу чысыл хуыздӕр фадӕттӕ кӕй хъӕуы, уыдоны сӕ дзыпп иу суткӕмӕ хъуамӕ раафтид кӕной 7000 сомӕй. Уӕдӕ паддзахы уавӕртыл йӕ зӕрдӕ чи нӕ ивы, уыдон та цӕттӕ уӕнт 10 000 ӕмӕ ноджы фылдӕр сомӕн хӕрзбон зӕгъынмӕ. Уӕвгӕ ӕргътӕ ӕххӕстӕй зӕгъын нӕ бон нӕу, алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи. Фыййагдоны уынгты ӕргътӕ фыстӕй фенӕн ис. Адӕм уыцы хъуыддагӕй ерыс кӕй кӕнынц, уый бынӕттон администрацийы хъуыдымӕ гӕсгӕ хорз у. Афтӕмӕй туристӕн лӕггӕдты номхыгъд уӕрӕхдӕр кӕны. Амалхъом адӕм, уый уынгӕйӕ, разӕнгарддӕр ӕвналынц ног фысымуӕттӕ аразынмӕ, адӕмӕн куысты бынӕттӕ дӕттынмӕ. Мах сыл цин кӕнӕм, фӕлӕ сын фӕнды нӕ, цӕмӕй хуыздӕр уавӕрты нӕ бон уа. Ӕртӕккӕ дӕр нӕм уыди мӕнӕ ӕмбырд фӕсивӕдимӕ. Мӕ уыцы хъуыддӕгтыл ныхас кӕнӕм, канд ныхас нӕ, фӕлӕ мадзӕлттӕ агурӕм, цӕмӕй, цӕмӕй хуыздӕр уавӕртӕ сын уа, чи нӕм цӕуы, уыцы адӕмӕн. Ам цӕуы арӕзтӕдтӕ тынг рӕвдз коттеджтӕ аразынц, уым ӕгас у фӕзӕгъынц сын ӕрцӕуӕг адӕмӕн, йӕ фӕллад уадзынмӕ чи цӕуы, уыдонӕн. Фыййагдоны раздӕры кад цадӕггай йӕ бынатмӕ здӕхы. Алӕмӕты раны тыххӕй кой айхъуыст ӕгас Уӕрӕсейыл дӕр. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нын нӕ республикӕйы зонынц ӕнӕхъӕн паддзахады дӕр. Уазджытӕ цас фылдӕр кӕной, уыйас фылдӕр бынӕттон цӕрджытӕн дӕр уыдзӕн сӕ бинонты дарыны фадат. Хъалонтӕй та хъӕздыг кӕндзӕн Фыййагдоны администрацийы чыссӕ дӕр. Плиты Хетӕг Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.